días me atravesaba, pero no. ¿Y que tenía mieu salir en periódicu? ¿Eh? Tenía mieu salir en periódicu.